si Sufyan Ath-Thawri na ya nin kadtalu, su galbek a bid'ah na mas tinamu ni Iblis sa maksiyat. Mas tinamu ni Iblis sa maksiyat. Kagina kamaksiyatan, na katawan nu penggula kanu kamaksiyatan i tig nin kamaksiyatan ba niya, na tawbat aku. Nia pebibid'ah a niya, na di nin katawan ka tig nin pakatidtu bun. Ya. Sabap sa uras a niya na subla i kakempet nin, bamagumuna bu sa maya, kagina madakel i nakaatena niya manga lukes tanu, labi lawan pan i dait i kapakikineg tanu kanu manga bitiala nilan. Sabap santu na di aku ren gaid mapaliku-liku. Baudasan ku su kamal kanu niya ba a dalpa, su barangay kapitan. Ikadua na lukes tanu niya, nauna den i kinapakilala lun, mana si Bapa Haji Abdullah, kigkuan sa niya ba a area, inisalig u Allahu Ta'ala salkanin. Su manga matua kanu niya ba a dalpa a Nazama. Ndarengi aku sa maya na pila kataw bun den i gangiang ku niya, manga matua nu niya a dalpa a Nazama. Kasukur sa Allahu Ta'ala ka manga bibiag bun mun silan. Na maya ba sa maya pedtutundug tanu. Di tanu sa maya katawan u kanu i kaganat tanu sa dunya a niya. Gapakay a amay-amay malulem, udi na namag, udi na pila gay saguna, udi na pila ulan, udi na pila lagun, udi na pila pulu lagun, di ku ren talun i 100 lagun ka tabia bun ka makandalebut aku. Ugira na sangan den i pila pulu lagun saguna na ganatan tanu su niya a dunya. Ya ren dait sa kanu langun-langun sekitanu na mamikal-mikal ren sa endaw i taman a magaga nin a mabaluy a lutu nin kanu ulian nu kapatay nin. Bagudasan ku i manga lukes ku niya manga ulama, Fadilat Sheikh Muslimin Limba hafidhahullah wa ra'ahu. Ta'rifan sa di ta'rifan na, al-ma'ruf la yu'arraf. Lukes ku niya Fadilat Sheikh Shihabuddin Ismail, Fadilat Sheikh Lahmuddin Ismail, Fadilat Sheikh, lukes ku niya si Bapa Abidin Salinugan. Manga ulama niya, manga lukes ku sa taligudan a niya. Lukes ku antu a nadtundug u edtalu, si Sheikh Jalaluddin Umar, masiken sa Jordan nakapasar ba niya. Manga lukes ami niya sa Jordan. Ka samaya na sekami na lukes ba nakapangagi. Na silan ba niya i manga nunagid mamangagi lu. Doktora niya a lusud ku sa tian, kaka ku, lukes ku, Fadilat Sheikh Abdul Rabbil Bayan, nakineg tanu i katiga nin kagina antu. Endu langun u marakel niya taw na kadalpa, na kalpamata intang kanu lama-lama nu niya ba a pakaragian. Sabap sa kadakel na kinegan niya a bitiala, apia endaw ka ren a pembitiala sa kanu kalebihan nu agama Islam, makaradyu a, makaikum a, maka-station a, maka-cellphone. Na ya ku basa sa laki a niya a katigan, na min babit tadhkir bu, patadem bu, ka mapakay a endaw i mambitiala ku siya na nakineg u den. Kagina manusia niya na kaped a sipat nin na di nin den mabelag. Miug ka pan sa di miug a sipaten ka ren i niya ba. Na ya nengka asal a da sabut nengka. Di ka mataw. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala Surat An-Nahl, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." Pinaliu kanu Allahu Ta'ala kanu manga didalem u tian u kandang i ina nu sa da manga kangatawan. Al-asl na da katawan a manusia niya. Magidsan i ulama, datu, sibilyan, ngin i rangku nin, na endaw i kinagemu nin sa dunya na da sabut nin. Di mataw edtalu, di mataw makaw, di mataw kemamal, di mataw mabang, di mataw gutaba, di mataw mangusiat. Nangagi pan. Ikadua sipat a manusia di nin mabelag, na pedtalun a niya a kalipat. Apia ngin den a malipat ka. Maitu ba sa bitiala na manga nauna antu mimbitiala, na manusia niya na malemu malipat. Ikatelu a sipat nin na di nin mapitas, na pedtalun a kalimban. Pila ginawa na manusia ka, ya bu perfecto na su Allahu Ta'ala. Ya bu di malipat na su Allahu Ta'ala, wa ma kana rabbuka nasiyya. Da kanu Kadnan nengka i malipat. Ya bu di malimban na su Allahu Ta'ala. Na kagina ka seka manusia, di ka besen mataw, malipat ka, malimbang ka, na mibapata benal i dait a patadem nengka. Dait a patadem nengka. Ya nia patadem sa langun nu sekitanu a paganay, paganay den bun. Bagusiatan ku muna i ginawa ku. Langun sekanu nia manga ali ku, manga wata ku a namakakhatam udi na nakalengag sa pila ka juz sa kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala, na ya den bun paganay a dait a patademan salkitanu, na pedtalun a nia al-ikhlasu lillahi azza wa jal. Langun a galebekan na dait a makaudsa sa kaikhlas. Magidsan i ustaz ka, ulama ka, hafiz ka, commander ka, kamal ka, sibilyan ka, na nasisita kanu langun nu galebek nengka, manot masla, na importante pedtalun a kaikhlas. Ka di taliman nu Allahu Ta'ala i langun a amal a da lun i kaikhlasan nia. Endaw den i kapuka sa kaikhlas na da den. Di den taliman nu Allahu Ta'ala. Ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apia manga wata nia manga ibtidai na lengag nilan, innamal a'malu binniyat. Ya bu man gatalima galebek a mapia na nakaudsa sa niat a mapia. Innamal a'malus salihati binniyatil khalisah. Ya bu man gatalima a amal a mapia na nakaudsa sa niat a khalisah, ikhlas. Endaw den i kapuka sin san ba, na da balas nin. Su Allahu Ta'ala na nanutuma sa dikena ya basihan sa galebek i nakasaut sa langit, nakasaut sa lagat, ugaid a da kaikhlas nin. Ya importante apia mana kutu-kutu bu, mana tungaw, u aden kaikhlas nin na entu ba i hunur sa Allahu Ta'ala. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Surat Al-Mulk, u di kami galipat, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsan bima'na akhlasukum wa aswabukum. Wa lam yaqulillahu azza wa jal aktharukum amala, wa innama qal ahsanukum amala. Ya basihan sa galebek na kaikhlas, na nia ba i paganay a wasiatan ku sa kanu ginawa ku, langkap sa sekanu madakel a taw, na ya importante kanu amal na makaudsa sa kaikhlas. Ikadua a tutuma ku, kapamantaken ku ren, ka makempet a benal i uras a nia. Na langun sekitanu a nasanganan sa kapamandu sa agama nia matapra, na ya importante na makaudsa su kapamandu tanu sa kanu manhaj u manga anbiya wal mursalin. Ya nilan manhaj a tidtu na ipamandu i pedtalun a at-tauhid, na nu pananggilan i kapanakutu. Ka tabia bun ka pedtegi ka madrasa, nakasaut den i rangkun ka, diploma nengka sa pila pulu ka saku, ugaid a binasa su akida, ka nagubal, nan su kapanakutu, nan su kapembid'ah, na da katagan. Ya importante na di tanu kalipatanan endu matagu sa ginawa tanu, ya tanu mabda na endaw i mabda nu al-anbiya wal mursalin, wal mursalun, wal rusul, ya nin ma'na na katauhid sa Allahu Ta'ala, kapananggila sa kapanakutu. Wa laqad arsalna, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula ani'budullaha wajtanibut taghut. Langun-langun nu manga umma na pinambuatan sa sinugu. Sa ya tidtu a mission endu vision sa kanu kinapambuat kanilan na matahqiq i pedtalun a at-tauhid a tidtu-tidtu, endu kapananggilan i kapanakutu. Ikatelu, na kapananggilan i bid'ah nia, aden antu nakadung sa laki sa maipasambitik a bid'ah nia. Na masimpit i uras tanu nia, ugaid a ya importante na langun nu bid'ah a galebek sekanu a manga sura ami a manga ustaz, manga alim ami a namakangag sa Qur'an, pasabutan ku madakel a taw i galebek a bid'ah a pedsuapek sa inged a nia, ka kadsabapan a di katabang nu Allahu Ta'ala salkitanu. Si Sufyan Ath-Thawri na ya nin kadtalu, su galebek a bid'ah na mas tinamu ni Iblis sa maksiyat. Mas tinamu ni Iblis sa maksiyat. Kagina kamaksiyatan, na katawan nu penggula kanu kamaksiyatan i tig nin kamaksiyatan ba i nia, na tawbat aku. Nia pabibid'ah nia, na di nin katawan ka tig nin pakatidtu bun. Ya nin manga upama nia ba, na kagay na Maulidun Nabi, tig nilan. Ika-12 kanu Rabiul Awwal. Na madakel i tabia makasapu, tabia pendadakwa, tabia bu, pe-recognize nin i kapmaulidun Nabi a nia, sa ped sa sunnah. Na napasad nin i kinambitiala na manga ulama sa nia. Si Sheikh Nurul Am Abul Barra na napasad den. I nia tig nin na su majority nu ulama nu Bangsamoro na kinukum nilan i kapaihtifal sa Maulidun Nabi na bid'ah. Maitu bun su Darul Ifta, maitu bun su Aunul Masajid, maitu bun su manga ulama nu Bangsamoro, na ngin pan i pangilayn. Kagina ka maitu, na di tanu enggulan i nia, ka makagilek, ka makauma su gay nu hari kiyama, na makauma su manga mama a belud sa kanu paligi nu Nabi a makatangka. Belud den kanu paligi nu Nabi ka pagiluma makatangka, makatangka silan. Na ya madtalu nu Nabi na tig nin ashabi, ashabi, su ped a riwaya ummati, ummati. Entu ba i na manga tagapeda ku manga mama ba antu, ngin i kapakatangka sa paligi ku anan. Manga ummat ku, tig u Nabi, ipaninindeg u Rasulullah. Na ngin i talu nu Allahu Ta'ala, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Muhammad, di nengka katawan ngin i pinggula nilan kanu ulian nengka. Mimbid'ah silan. Na ya ku ba antu madtalu nu Nabi, ya ku ba antu madtalu, tig u Rasulullah, na mana su nadtalu nu Isa alaihi salam, al-abd as-salih, a ya ku man kinabatik kanilan na gagalu a bibiaka ku pan. Guna ku nengka imatay, da ku man pinggula nilan. Ya nin mana imbis a ipaninindeg tanu Nabi na matras, ka di tanu ipaninindeg. Nia ba su manga taw a panggula kanu manga bid'ah. Kagina ka maitu, nasisita i al-ikhlas endu at-tawhid, apia pan nasisita muna i at-tawhid, al-ikhlas, pananggilan su kapanakutu, pananggilan su bid'ah, na nia ba i tidtu a inda'wa nu ped a da'wa a mabagel, na panun i katawhid sa Allahu Ta'ala, kapananggila sa kapanakutu a nia. Kagina ka maitu, na maitu ba sa bitiala nami antu, pairu i uras nia pamagumaun bu, bagudasan ku su langun sekanu marakataw na katalingguma, kaka ku a nia, si Fadilati Sheikh Abu Suja', iganat sa Kampo Bakar Abu Sugiar, sampay saguna Abu Suja', lukes ku a nia si Sheikh Idris Balintik, nakadalpa basa nu Allahu Ta'ala, ali ku a nia si Sheikh Talha Abdul Hamid, tagapeda nami sa Jordan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.